Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй абон эфиры. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл бадзырдтытӕ ауадзын. Хуссар Ирыстон цӕхгӕр йе нӕраздзинадӕй ӕвдисы Хӕххон Къарабахы ныхмӕ агрессийы фӕдыл. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университет автолӕгъд сарӕзта дыууӕ нысаниуӕгджын боны цытӕн. Спорты галуан Олимп-ы ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кӕнынц штангисттӕ. Уым ныр цыппӕрӕм аз кусынц уӕззау атлетикӕйы тренертӕ. Абон президент Бибылты Анатолий фембӕлд парламенты депутаттимӕ. Фембӕлды фӕлгӕтты дзырд цыд, цы быцӕудзинад сӕвзӕрд, уый аиварс кӕныныл. Темӕ дарддӕр кӕны Коцты Зӕринӕ. Бибылты Анатолий фембӕлд парламенты депутаттимӕ. Раздӕры президент фыццаг ӕрвыста закондӕттӕг органмӕ, цӕмӕй ауадзой паддзахадон органты ӕхсӕн цы быцӕудзинад сӕвзӕрд, уый аиуварс кӕныны фӕдыл разыдзинады процедурӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕг раразмӕ кодта фӕндон парламенты депутаттӕ ӕмӕ президенты минӕвӕрттӕй сӕрмагонд къамис саразыны тыххӕй. Фембӕлды фӕлгӕты ма Бибылты Анатолий быцӕудзинад аиуварс кӕныны тыххӕй раразмӕ кодта ӕндӕр фадӕттӕ дӕр. Встреча носит рабочий характер. Без сомнения, вы можете мне задавать вопросы, без сомнения, мы будем обсуждать. Я думаю, что те вопросы, которые у вас возникают, и те вопросы, которые у меня возникают, без сомнения. Вот. А что касается, еще раз подчеркиваю, согласительных процедур, мы к этому идем. Мы к этому идем, и я уверен, что придем, и я уверен, что те вопросы, которые возникают, они могут решаться разными способами. Один из способов – это согласительная процедура. Есть способ решения, допустим, там, я не знаю, там, решением какими-то конституционного суда. Есть способ просто понять друг друга и прийти к какому-то пониманию или решению. Ситуация, которая есть на сегодняшний день, она не ведет никакой стабилизации, она не ведет к объединению общества, она идет к расшатыванию, в целом, к серьезному расшатыванию общественно-политической жизни в республике. Мы все это прекрасно понимаем, мы все это прекрасно знаем. Паддзахады сӕргълӕууӕг фыдракӕнды алыварс ӕвзаргӕ уавӕры фӕдыл загъта афтӕ. То, что идет следствие, и следствие будет доведено до конца, вы в этом не уверены, а я в этом уверен. Единственное непонимание или недопонимание между, ну, так сказать, президентом и парламентом, это ваша, еще раз подчеркиваю, неуверенность в том, что следствие дойдет до конца, и моя уверенность, причем абсолютная уверенность в том, что следствие дойдет до конца, и виновные в этом преступлении, они будут наказаны. Я об этом говорю не первый раз, и я думаю, что не первый раз вы, уважаемые депутаты, от меня это слышите. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, иунӕг фыдракӕнд дӕр ӕмӕ сӕвзӕргӕ уавӕр дӕр иунӕг хицауады органӕн дӕр бар нӕ дӕтты йӕ хӕстӕ ма ӕххӕст кӕнынӕн. Деле мне абсолютно непонятно, на каком основании, на каких законодательных актах, по каким принципам, которые указаны, написаны в наших законах, по которым мы живем, мы или президент, или депутат, или представитель исполнительной власти, или представитель судебной власти может сказать, я не хочу работать, я не хочу участвовать в тех рабочих моментах, которые прописаны в законе, в регламенте, я не знаю, там, в обязанностях депутатов, парламента, в Конституции, в конце концов. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауады иунӕг къабазӕн дӕр йӕ бон нӕу ӕмӕ домӕнтӕ иса иннӕмӕ. Уый ма цӕвиттонӕн ӕрхаста, президент кӕнӕ сӕм хицауад цы законы проекттӕ ӕрӕрвиты, уыдон кӕй нӕ райсынц. Президент не имеет права требовать от депутатов. И я никогда от вас ничего не требовал. Равно так же, уважаемые депутаты, депутаты не имеют права требовать от президента. Нигде это не прописано. И этими требованиями мы загоняем в угол друг друга. Не имеем мы права, уважаемые друзья, уважаемые депутаты, требовать друг от друга выполнения тех или иных каких-то обязательств. Бибылты Анатолий ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, парламенты архайдтытӕ регламентон не сты нӕдӕр Конституцийӕ, нӕдӕр законӕй. Те возможности, которые есть для того, чтобы выйти из этой ситуации, мы все должны использовать. В том числе и возможности Конституционного суда. Если вы, а я уверен, что вы так считаете, если вы считаете, что я считаю так, если и вы считаете, что Конституционный суд позволит нам выйти из этой ситуации, то я предлагаю, пожалуйста, давайте в самое ближайшее время сформируем Конституционный суд, и пусть Конституционный суд рассматривает те вопросы проблемные, спорные, которые есть между парламентом, в данном случае и президентом. Президент ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, парламенты ис паддзахадон бюджетмӕ баххӕстгӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ хауынц дыууӕ бюджетон организацийы куыстмыздтӕм. 2 месяца фактически у нас люди в количестве чуть более или чуть менее, не помню я точную цифру, 80 человек не могут получить зарплату. Причем эта зарплата для них идет с увеличением на 30%. Это архив и лесхоз. Они не могут получить свою зарплату, потому что на сегодняшний день парламент не проводит сессию и не принимаем бюджет республики. Хочу призвать вас, призвать начать работать. Призвать начать работать, чтобы те задачи, которые есть у нас перед нашим народом, чтобы мы их выполняли. Депутат Дриаты Заза президентмӕ радта ахӕм фарст, зӕгъгӕ, депутаттӕм цӕмӕн хауы бюджетон сферӕйы кусджытӕн куыстмызд дӕттыны хъуыддаг ӕмӕ паддзахадон генералон прокуроры куысты арвитын уыдонмӕ нӕ хауы. Зарплата некоторых сотрудников зависит от парламента, то есть от нас. А почему тогда мы не можем, не зависит от того, что мы не можем уволить одного человека, то есть генерального прокурора? Бибылты Анатоли Дриаты Зазайӕн загъта, зӕгъгӕ, уый фӕцу депутатты барты фӕдыл нӕм цы закон ис, уый фӕлгӕтты. Депутат Медойты Джамбулат та йе нӕразыдзинад равдыста, генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕгы къухдариуӕгадӕй цы слестгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, уыдон фӕдыл ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, фарстайы бын органты кусджытӕй чи ис, уыдоныл гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕвдад уа. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, криминалон милицийы кусджытӕй зӕрдӕхсайгӕ чи ис, уыдонмӕ азым ӕрхастой ӕмӕ ӕмбарынц сӕ бӕрндзинад ӕмӕ сӕм цы ӕфхӕрд ӕмбӕлы, уый дӕр, ӕмӕ сӕм кӕд тых бахастой, уӕд сӕ ничи хъыгдары ӕмӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ ныффыссой сӕ ӕвдисӕнты. Президент ма депутатты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, сын бар кӕй радта къамис саразын ӕмӕ слест кӕнынмӕ сӕ цӕст дарыны фӕдыл. Депутаттӕм ма бар ис депутатон ӕрфарст саразынӕн дӕр. Депутат Бесаты Зита та загъта, зӕгъгӕ, парламенты нӕ хъӕуы къамис. Комитеттӕн сӕхицӕн сӕ бон у ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр пайда кӕнынц депутатон ӕрфарст саразыны тыххӕй, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы барадхъахъхъӕнӕг органты дзуаппытӕй разы нӕу. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, парламентаритӕ сӕ куыстмӕ кӕй нӕ цӕуынц, уый нысан кӕны, ӕмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн кӕй нӕй. Уый у ӕнӕраст хъуыддӕгтӕ кӕй аразынц, уый фӕдыл нормалон реакци. Фембӕлды кӕрон ма президент ноджыдӕр иу хатт ӕрсидтис, цӕмӕй банхъӕлмӕ кӕсой слестгӕнӕн хатдзӕгтӕм, кӕцытӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нырма адаргъ уыдзысты ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, хицауады къабӕзтӕ хъуамӕ пайда кӕной закъонон методтӕй, цӕмӕй быцӕудзинад ӕрбиноныг кӕной. Бахатыд ма, цӕмӕй ӕркӕсой Конституцион тӕрхондоны арӕзтады скондмӕ. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы стыр катайдзинад ӕвзӕрын кӕнынц Арцахы ныхмӕ хӕстон архайдтытӕ. Агрессийы фӕстиуӕгӕн уды зиӕнттӕ цӕуынц куыд республикӕйы хъахъхъӕнджыты, афтӕ сабыр цӕрӕг адӕмы хсӕн дӕр. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ныхас кодта йӕ хӕххон къарабахаг коллегӕимӕ. Хуссар Ирыстон растыл нӕ нымайы Хӕххон Къарабахы ныхмӕ агресси, кӕцы ӕркодта бирӕнымӕц уды зиӕнттӕм сабыр адӕм ӕмӕ Арцахы хъахъхъӕнджыты хсӕн. Нӕ республикӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ хъус дары ацы бӕстӕйы ӕрцӕугӕ ӕфсӕддон архайдтытӕм. Адӕмты хсӕн уымӕн ӕмӕ тох цӕуы ӕппӕт территорийыл дӕр, банысан кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр. Сегодня на Нагорном Карабахе гибнут люди и защитники Арцаха, гибнут и мирные люди, женщины, дети, старики. Мы, естественно, осуждаем нападение на Нагорный Карабах. Мы призываем стороны решать все вопросы исключительно за столом переговоров, исключительно мирными методами. Республика Арцах является для нас дружественной страной. У нас очень хорошие теплые отношения между нашими народами, между руководством двух республик. Поэтому для нас неприемлемы всякие формы насилия. Хуссар Ирыстоны позици Медойты Дмитр загъта телефоны дӕр Хӕххон Къарабахы йӕ коллегӕимӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы. На днях я имел телефонный разговор с моим коллегой, министром иностранных дел Республики Арцах Масисом Мейляном, где я выразил солидарность с борьбой народа Нагорного Карабаха, который в эти дни реально ведет отечественную войну против агрессора. Масис Самвелович рассказал, как происходят там эти события, какие есть потери. Мы надеемся, что этот конфликт будет прекращен, агрессия остановится и стороны сядут за стол переговоров. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр йӕ хъус аздӕхта ӕртыккаг тыхты уӕвынадмӕ конфликты территорийыл, кӕд бирӕ бӕстӕтӕ сидынц, цӕмӕй хӕстон архайдтытӕ ӕрлӕууой ӕмӕ ситуаци бадзырдтӕм ракӕной, уӕддӕр. И обострение в одной части Кавказа обязательно непременно сказывается и на других регионах Кавказа. Поэтому мы с тревогой наблюдаем за тем, что происходит в Карабахе, и с этой точки зрения тоже, с точки зрения, собственно, безопасности Республики Южная Осетия. Мы все с вами хорошо помним, что совсем недавно состоялись учения стран НАТО в Грузии. До этого были военные учения и маневры в Азербайджане с участием турецкой армии. И вот такие провокации, а я считаю, что вот эти учения в такой зоне нестабильной, как Кавказ, являются провокационными. Это недопустимо. На Кавказе такие вещи недопустимы. Хӕххон Къарабахы дыууын ӕвдӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ нӕ лӕууынц хӕстон архайдтытӕ, мӕлынц ӕнаххос адӕм, ӕхсынц Къарабахы цӕрӕн пунктты, афтӕ ма Арцахы столицӕ Степанакерты дӕр. Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд суткӕйы нӕ республикӕйы рабӕрӕг 12 рынчыны коронавирусӕй, уыдонӕй дӕс сты не мбӕстӕгтӕ, дыууӕ та уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕн бакӕныны фӕстӕ рабӕрӕг 33 рынчыны. Цхинвалы цалдӕр уӕнгыл нӕ кусынц светофортӕ. Афтӕ ма шофыртӕн зындзинад ӕвзарын кӕны, бирӕ уӕнгтыл кӕй нӕй фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ. Проблемӕйы фӕдыл у Гобозтагондӕй репортаж. Нӕ горӕты кӕцыдӕр районты нал кусынц светофортӕ, уӕлдай тынгдӕр ацы проблемӕ шофыртӕ дӕр ӕмӕ фистӕгӕйцӕуджытӕ дӕр ӕвзарынц централон уынгтыл. Ахӕм уынгтӕй сӕ иу у Джиоты Аланы проспект. Ам нӕ кусынц светофортӕ, афтӕмӕй та уынгыл уӕвынад кӕны скъола. Ахуырдзаутӕн тынг зын вӕййы ахуыры фӕстӕ иннӕ фарсмӕ ахизын. Горӕт Цхинвалы сӕйраг уынгтыл дыууӕ къуырийӕ фылдӕр нӕ кусынц светофортӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны куыд фистӕгӕй цӕуджытӕ, афтӕ шофыртӕн дӕр. Ацы проблемӕимӕ Цхинвалы цӕрджытӕ фыццаг хатт не мбӕлынц ӕмӕ уый та арӕх сывзӕрын кӕны фӕндагон змӕлынады фӕткхалыны цаутӕ. Махмӕ ӕрбасӕмбӕлдӕн жалоботӕ шофертӕй, адӕмӕй, мӕнӕ сывӕллӕтты сту хизын кӕнын хъӕуы байдал светофортӕ куы нӕ кусын байдонч. Мӕ мах сисын байдам мӕ письмо ныффыссын байдам наимы администраци города Цхинвал. Ерын мӕнӕ пешеходный светофортӕ дӕр бирӕ рӕтты нӕ кусынч. Ӕви инспектортӕн дӕр, шофертӕн дӕр зындзинӕдтӕ хӕссы. Светофор куы нӕ кусын байда, уӕд сӕ фылдӕр зногтӕм нылдӕр хӕссын байдончмӕ. Мӕ скарын байдончмӕ джоборьор сӕм байдо. Разметкатӕ дӕр мӕнӕ ерын бирӕ рӕтты нӕдӕр зынынч. Мӕ уыдоны тыххӕй дӕр ныффыстон писмотӕ. Светофортӕ кӕмыты нӕ кусынц, уыцы уӕнгтыл шофыртӕ ӕсгарынц приоритетон принципмӕ гӕсгӕ. Цхинвалы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг радзырдта светофортӕ цы аххосагӕн фехӕлдысты ӕмӕ сӕ кӕд сараздзысты, уый фӕдыл. Самая главная причина здесь кроется в том, что контроллеры, которые на них установлены, которые обеспечивают корректную работу светофоров, они перегорают. И то же самое вот сейчас такая ситуация существует. Сейчас у нас пошел заказ этих контроллеров в России, соответственно. Этот заказ будет готовиться в течение 2 недель. И вот по истечении вот этого срока мы тоже уже получим эти контроллеры. И в течение 2 недель мы рассчитываем уже Установить вот эти новые контроллеры, и светофоры будут работать в нормальном режиме. Цхинвалы монӕй фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕй иуӕй-иутӕ. Ацы хъуыддаг ӕвзӕрырдӕм ӕндавы фӕндагон змӕлынады ӕдасдзинадыл, афтӕ ма паддзахадон автоинспекцийы инспекторты куыстыл. Джиоты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕввахс рӕстӕджы коммуналон службӕйы кусджытӕ аскъуыддзаг кӕндзысты ацы проблемӕ. В соответствии с планом мероприятий на 2020 год администрации города, в частности силами ремонтно-строительного участка, будет выполнена работа по нанесению дорожной разметки на улицах города Цхинвал. Вместо этой стертой старой разметки будет нанесена новая разметка, горизонтальная имеется в виду. Все материалы уже завезены. Значит, были, конечно, очень большие проблемы с доставкой материалов, потому что, как известно, из-за печально известного вот этого вируса и то, что дорога была перекрыта. Сейчас краска уже поступила к нам, и в течение 2 недель, до конца месяца, все работы по нанесению разметки должны быть выполнены. Цалынмӕ проблемӕ ӕскъуыддзаг ӕрцӕуа, уӕдмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарой фӕндагон змӕлынадмӕ. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз паддзахадон университет банысан кодта цалдӕр нысаниуӕгджын боны. Уый цытӕн сарӕзта автолыгъд, хайад сӕ райстой ивгъуыд ӕнусы автомобилтӕ. Уыдон тардтой Цхинвалы централон уынгтыл. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет сорганизаци кодта автоалыгъд. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боныл 75 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ хуссарирыстойнаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоныл 68 азы сыххӕсты цытӕн. Университеты централон бахизӕны сӕумӕрайсомӕй хъуыстысты хӕстон азты зарджытӕ, ӕххӕст сӕ кодтой студенттӕ сӕхӕдӕг. Автоалыгъды хайад райстой дыууӕ хӕдтулгӕ ӕмӕ иу мотоцикл, кӕцытӕ конвейерӕй рахызтысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. Дыууӕ зӕронд BMW уыдысты 30 ӕмӕ 47 азты рауагъта. Советон мотоцикл Урал-М 72 та у университеты музейы фондӕй. 10 сахатыл хӕдтулгӕтӕ анкъуыстысты фӕндагыл. Хӕдтулгӕты маршрут цыд Цхинвалы цалдӕр сӕрмагонд уынгыл: Джиоты Аланы проспект, Мамсыраты Хадзы-Умар, Сталин ӕмӕ Путины уынгтыл. Автоалыгъд фӕци Хъайтарты аллеяйы ӕнусон арты цур. Много жизней унесла война, много аскинских жизней. И я бы хотел, чтобы наша молодежь всегда об этом помнила. В этом году мы еще будем праздновать 11 октября 88 лет со дня основания Юго-Осетинского государственного университета имени Александра Тибилова. Это тоже для нас красивая дата. 11 октября будем праздновать. Я хочу сказать, что сегодня мотоавтопробег, в этом мотоавтопробеге участвовал мотоцикл Урал М72. Акцийы хайадисджытӕм ӕрбаиу паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дидинтӕ сывӕрдтой ӕнусон арты размӕ. Бибылты Анатоли ныхас кодта автоалыгъды хайадисджытимӕ. Ӕввахсмӕ федта раритетон хӕдтулгӕ ӕмӕ хӕстон хӕцӕнгӕрзтӕ. Президент банысан кодта ирон адӕмы стыр хайбавӕрд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ та ахъаз сты истори лӕмбынӕгдӕр базонынӕн ӕмӕ иу кӕнынц мингай адӕмы хӕттыты. Благодаря этим людям мы сегодня живем, благодаря этим людям у нас сегодня мир. И что самое главное, благодаря этим людям мы еще больше чувствуем, что такое патриотизм, что такое любовь к родине, что такое отдавать свою жизнь за свой народ. И вот эти позывы морально абсолютно правильные, они должны сопутствовать, и этим должны руководствоваться все молодые люди. Я безмерно благодарен организаторам вот этого автомотопробега. Я благодарен ректорату университета за организацию вот этого действительно очень хорошего и нужного мероприятия. И мы должны понимать, что победа, юбилей победы не может быть связана только с 9 мая. Тем более этот год юбилейный для вот этой нашей великой победы, и отдать дань уважения и дань памяти нашим героям позволительно и каждый день. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг азты фӕлварынц истори фӕивынмӕ, фӕлӕ уыдон никуы фӕраст уыдзысты, цалынмӕ адӕм хъуыды кӕной Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты хъӕбатырдзинад, уӕдмӕ. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ныр цыппӕрӕм аз спортивон галуан Олимп-ы рӕзгӕ фӕлтӕры тренировкӕ кӕнынц уӕззау атлетикӕйӕ. Уый у иууыл рагондӕр спорты хуызтӕй сӕ иу. Тренертимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Спорты галуан Олимп-ы уӕззау атлетикӕйы секци кусы ныр 4 азы дӕргъы. Ацы ӕмгъуыдмӕ сӕ цымыдисдзинад равдыстой бирӕ сывӕллӕттӕ. Уӕззау атлетикӕ у ахӕм спорты хуыз, цыран спортсментӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц штангӕ ӕмӕ гантельтӕ исынӕй. Нымад цӕуы олимпионыл. Спорты галуан Олимп-ы ацы спорты хуызӕй архайынц 12 сывӕллоны. Сӕ тренертӕ сты фӕлтӕрд спортсментӕ Дыгъуызты Ален ӕмӕ Пӕрӕстаты Андрей. Олимпокуты порознан кусы, сывӕллӕттӕ дӕр нӕм ис, мӕ тымбыл кӕнӕм. Он профессионально кусам, вообще куыд ӕмбӕлофтӕй зонам, сӕмӕ мо травмота, мо нам соротцо кӕнӕм, мо хамшедар моментаджы мо в общем дӕр. Дыгъуызты Алены ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй-иу ныййарджытӕ хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, ацы спорты хуыз бирӕ хатт ӕвзӕрырдӕм ӕндавы сывӕллоны ӕнӕниздзинадыл, уӕлдайдӕр та сӕ рӕзтыл, ома сывӕллон уӕззау штангӕтӕ куы исы, уӕд ӕвзӕр сырӕзы. Фӕлӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыды раст нӕу, спортсментӕн хӕслӕвӕрд цӕуы сӕ ас ӕмӕ уӕзмӕ гӕсгӕ. Тренировкӕтӕ фӕцӕуынц ӕртӕ сахат ӕмӕ йӕм сывӕллӕттӕ цӕуынц рӕвдзӕй. 6 азӕй нӕм 20 азмӕ ис набор фӕнды нӕ сӕмӕй нӕ Ирыстоны дӕр уа, развиваться кӕна спорт. Ӕмӕ цас соревнованийтӕн дӕр кӕнӕм сӕмӕй. Интерес дӕр сӕ кӕны, фӕлӕ сӕ родителтӕй дӕр тынг бирӕ зависит кӕны. Сӕмӕй сӕ мо тормоз кӕной, сӕ фыдтаг ӕрбосӕм, сӕ родителтӕ сӕ фылдӕры алкӕнын бойдан фӕстӕмӕ. Уӕззау атлетикӕ ӕрмӕст уӕззӕуттӕ исын нӕу, фӕлӕ ма фердӕхтдзинад ӕмӕ фӕразондзинады миниуджытӕ сфидар кӕнын дӕр. Афтӕ ма ацы спорттӕй чи архайы, уыдон ӕндӕр спорты хуызы ӕнцондӕрӕй фӕарӕхсынц, уымӕн ӕмӕ сын вӕййы хорз цӕттӕдзинад. Тяжелый атлетика ӕмӕ зындӕр у, фӕлӕ йӕ номералӕй фӕлӕ у тынг благодарный спорт у, сӕмӕйджы выступать кӕной сывӕллӕттӕ. Тынг нӕ фӕнды, сӕмӕй именно дӕр сӕуимӕ выступать кӕной. Ӕппынӕдзух тренировкӕты руаджы уӕззау атлетикӕйӕ чи архайы, уыдон ерысты рӕстӕджы равдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕн ӕвдисӕн вӕййынц республикӕйы ӕддейӕ цы уӕлахизтимӕ ӕрыздӕхынц, уыдон. Дӕр Зӕджыхъӕу дӕр вӕмбойдон, уымӕй дарддӕр Россияйы дӕр вӕмбойдон соревнованийтӕ. Зависимости куыд бошта вӕмбойдон чофтаца кӕнын бойдон ма цасӕмӕй выступать кӕной. Март уыдтӕн Зӕджыхъӕуы соревнованиты мӕ первый место рамбылдтон. Декабры та уыдтӕн соревнованиты мӕ рамбылдтон третий место. Афӕдз ма мӕ дедушка дӕр штангӕмӕ сыдысты мӕ дӕр равзӕрстон наш спорт. Пресс-иу саразын, стӕй та астӕумӕ разминкъет ставд-иу кӕнын мӕхи. Мӕ райдайӕн куы рывок, толчок. Я выбрал этот спорт, потому что тут тренируются штангисты. Это самый лучший спорт. Мне не тяжело заниматься данным спортом. Уӕззау атлетикӕйы секцимӕ исынц 62 азмӕ. Ацы кары ӕнцондӕр у ацы спорты сусӕгдзинӕдтӕ бамбарын. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз уаид, ацы спортмӕ фылдӕр фӕсивӕд куы аздахид йӕ хъусдард, уӕд. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.